Kardom, Weekly Special Report along pen neli Sami Vilen Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Vosik niphai 17 arni Semson Sing Ingti Memorial Park athengno along Autonomous State Demand Committee asong pen dharna kangni. Bangso dharna kangni ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Barim Jotson Bey, Holiram Terang pen danglok KSA, KNCA atum chetodun. Nangtum alamchak aphan man chipipontha, nangtum alamchak chepaplengtha pu kehang taram lapen BJP asong pen kedamtang 2014 aningkan Lok Sabha kilik kapachethang ahut Karbi Anglong arat aphan nangkipi alamchak Article 244A pachunponpo pu aputhak nangpaplengpinon. Non henlo apor keme Delhi, Dispur lapen Diphu ta BJP si chariponlo, lasi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan alamchak nangpaplengnon pusi hang tarampon. Rat sing ta dongbuka bang pen rat hengpilo, rat hengpilo kami ye ke hempet nangpi pu chubai det. Pini pen parliamentary session ke deng itum MP Horensing Bey ningje dingji ma hempet alam. Pini pen parliamentary session ke deng itum MP Horensing Bey ningje dingji ma hempet alam. Pini pen parliamentary session ke deng itum MP Horensing Bey ningje dingji ma hadak hempet alam. BJP manifesto chokche. Chokche, chokche. BJP manifesto chokche. Chokche, chokche. BJP manifesto chubai det. Chubai det. Kata chubai det. Chubai det, chubai det. Kan se tadi rat sing dongbuka lo wang pen hempet nangpi pu rat aphi kan ye kang chubai det. Chubai det, chubai det. Tang det. No Hill State. No Hill State. Bangso ahut Semson Sing Ingti Memorial Park along armu chechengponsi Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan pinpur alo pajirdam. Boreng avarsai kelongle pen chenglok si ilitum Chennai lapen kaprek kaprek a-state along kachongdat damsi riso ejang atum abangke ilitum theklonglo, lasi labangso ilitum KSA asong do pusitame ilitum pini abangke ilitum theklonglo Karbi Lo Charli Asong. Hill State! Hill State! Hemprek kehang jakong pangtang nang! Hemprek kehang jakong pangtang nang! Kedamtang Vosik niphai 17 arni ingdeng 17 Lok Sabha kilik ahut kethom Autonomous District ST Parliamentary Constituency along pen ongdung avote kachepahaipon MP Horensing Bey Parliament hem kangthir along seme kedengpon. Pining 2019 aningkan kechengsi budget session kapadopon ahut kedo-an MP atum aphan Pro Tem Speaker Narendra Kumar pen seme padengpon. I, Horen Singh Bey, having been elected a member of the House of the People, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Bangso ahut India President Ramnath Kovind setame chetongdun. Bangso ahut Karbi Anglong arat kachinghon MP Horensing Bey ta seme dengpon. Bangso seme kedengpon ahut Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang japonsi, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Enghi, lakha 20 Baithalangso MLA Dr. Mansing Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi, EM Mongol Sing Timung, EM Lunsing Teron, MAC Richard Tokbi pen danglok ke-ongdung atum bangso seme kure kedeng along chetongdunsi MP Horensing Bey aphan aning pathedun. Kedamtang Vosik niphai 18 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency angkang arlo 2019 aningkan HSLC asatlang along ke-undun kedo-an atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM barim karlitang Bhuben Chandra Terang amen pen karcho padopon. Labangso karcho amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi kacharipon amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti alohi sarpo aman pen kachetongdun amei along MAC Pabitra Rongpi, ACS retire Pratima Barman, Angjokpani High School Headmaster Monsing Teron, Rongagora High School Headmaster Maruli Bora pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun. Mei along kachetongdun alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti ahin pen satlang ke-undun atum aphan Karbi poho pen archopon. Lapen kevangjilang arni lapu-an sose kacharli ahin kapaphrangdun thekji aphan aning pathe tekang. Kedamtang Vosik niphai 17 arni Chinthong constituency angkang Murinto along kachingthur amo paphrangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi kapinkhat ateng pen PMAY-G ahemso kangpu. Prime Minister Awas Yojana Gramin thihek pen PMAY-G ahemso 60 lapen rong 8 ahem VDC Chairman Khorsing Senar lapen BJP Chinthong Mandal amaiphu Joysing Bongrung arideng pen ingpupon. Mei along non pen lapu-an sose kachingthur amo kedeng along non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council EM Rongpi along cherap cheto mate jakong horang pidunsi Chinthong along lapu-an sose kachingthur amo dengpon thunangpo pusi mei along ningjepon. Kedamtang Vosik niphai 18 arni Assam angkangpi along kachopanglim kekamkhe kachesong ke-opon pepin abang KMSS asong japo Akhil Gogoi Hamren arongsopi along nangkahumri. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren DFO asai hem along Krishak Mukti Sangram Samiti mate KMSS asong japo Akhil Gogoi West Karbi Anglong ongdung song klembangphu do pusitame thang parchuje pin pen ingnam raikom asaikhi atum pen chingki joi pen menmen kevangphlut ke manghumeme puta cheroktok arat atum pen chethan rinti. Kedamtang DFO Jatindra Sharma pen ketokpon akitap along penang an Karbi Anglong arlo ador keso abap pen dovai sonsuri semarpon me pu alam pensi nangkahumri puta Gogoi ahin pen chethan. বিশেষকৈ পূৰ্বৰ ইয়াৰ DFO Jatindra Nath শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতে ইয়াত কেইবাটাও নতুন প্লান পৃথিৱীৰ কাৰণে, গোটেই বিশ্বৰ কাৰণে নতুনকৈ তেখেতে ইয়াতে উলিয়াই দেখুৱাইছে। ইয়াৰ পৰা, হামৰেণৰ পৰা উলিয়াই দেখুৱাইছে, ইয়াৰ জংঘলৰ পৰা উলিয়াই দেখুৱাইছে। আৰু সেইকাৰণে আজি ভোগেশ্বৰ তেৰণ ককাইদেউ, তেখেতৰ তত্বাৱধানত আমি ইয়াত চাবলৈ আহিলোঁ যে কি কি নতুন প্লান আচলতে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পৰা, হামৰেণৰ পৰা কি কি নতুন প্লান গোটেই পৃথিৱীৰ কাৰণে এতিয়া আগবঢ়াই দিয়া হৈছে। ইয়াতে কেইবাটাও নতুন প্লান তেনেকুৱা দেখিবলৈ পালোঁ, যিবিলাক প্লাণ্ট, মই গোটেই জীৱন জৈৱ বৈচিত্ৰ্যৰ কাম কৰিছোঁ। আপোনালোকে সকলোৱে জানে অৰ্কিড পাৰ্ক আছে আমাৰ। তাত অসমৰ সকলোবিলাক জৈৱ বৈচিত্ৰ্য আমি সংৰক্ষণ কৰোঁ। কিন্তু ইয়াত যিবিলাক প্লাণ্ট আছে, সেইবিলাক প্লাণ্ট আৰু ক'তো নাই, কেতিয়াও পোৱা নাছিলোঁ। যিবিলাক বস্তু গোটেই পৃথিৱীৰ কাৰণে নতুন, একো একোটা ডিছকভাৰ, একো একোটা আৱিষ্কাৰ। আৰু সেইকাৰণে আজি হামৰেণত এই বস্তুখিনি চাবলৈ আহিলোঁ, চাই বৰ সুখী হৈছোঁ। ভোগেশ্বৰ তেৰণ ককাইদেউৰ তত্বাৱধানত সেই বস্তুখিনি চালোঁ। আপোনালোকে সকলোৱে আমি জনা দৰকাৰ যে যতীন্দ্ৰ শৰ্মা যিজন আগৰ DFO আৰু এতিয়াৰ কনজাৰ্ভেটৰ, তেখেত অসমৰ সমাজ জীৱনৰ কাৰণে বহুতে হয়তো চিনি নাপাব পাৰে, কিন্তু গোটেই পৃথিৱীৰ বোটানিষ্টসকলৰ কাৰণে আৰু গোটেই পৃথিৱীৰ বায়'ডাইভাৰ্চিটিৰ ওপৰত কাম কৰা মানুহবিলাকৰ কাৰণে এজন চিনাকি মানুহত পৰিণত হৈছে। আৰু ইতিমধ্যে তেখেতে খুব ইম্পৰ্টেণ্ট কিছুমান কিতাপ লিখি উলিয়াইছে। বিশেষকৈ Medicinal Plants and Mushroom in India, সেই দুই খণ্ডৰ তেখেতৰ নতুন যিখন কিতাপ, সেই কিতাপখন আচলতে বায়'ডাইভাৰ্চিটিৰ জগতলৈ এটা ডাঙৰ অৱদান। আৰু সেইকাৰণে হামৰেণে খুব হাত বাউলি দি মাতি আছিলে, অসমৰ সম্পদৰ ভঁৰাল এই হামৰেণ, সম্পদৰ ভঁৰাল এই কাৰ্বি আংলং, তালৈ এবাৰ আহি ভালকৈ গোটেই বস্তুখিনি চাবৰ কাৰণে যত্ন কৰিছোঁ, বস্তুখিনি বুজিবৰ কাৰণে যত্ন কৰিছোঁ। যেনেকৈ ধৰক ৰূপহী থেকেৰা, আজি হামৰেণৰ এই ফৰেষ্ট অফিচত যিটো ৰূপহী থেকেৰাৰ পুলি আছে, এই পুলিটো আমাৰ তাত বেলেগ ধৰণৰ হয়। ফ্ৰুইটটো প্ৰায় একে ধৰণৰ, কিন্তু আমাৰ তাত ৰূপহী থেকেৰাৰ এনেকুৱা ধৰণৰ চেহেৰা, এনেকুৱা ধৰণৰ, মই কি ক'ম, এনেকুৱা ধৰণৰ স্বাস্থ্য, হেল্থ এনেকুৱা ধৰণৰ নহয়, কিন্তু ইয়াত যথেষ্ট ভাল আৰু ফ্ৰুইটো বহুত বেছিকৈ লাগে। গতিকে এনেকুৱা বহুত ধৰণৰ নতুন নতুন আৱিষ্কাৰ ইয়াত হৈছে, নতুন নতুন ধৰণৰ কাম ইয়াত হৈছে। সেই আটাইবিলাক চাবৰ কাৰণে আহিলোঁ। মই ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Bonta isi manghumeme abangke Hamren along Protection Ranger Bhogeswar Teron pensi along along keja thekponlong. Kedamtang Vosik niphai 19 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pherangke amei kangni Diphu Town alarnon ke Diphu City pinchongji aphan CIDF pen crore 100 atangka nanglepo pu CEM kapangdak. Pherangke amei along alangli kaningje ateng ke Diphu arongsopi ansose kelang abolon mate kapachingthurji aphan ardi pisi Diphu town alar non ke Diphu City pamanpo. Diphu City kapamanji aphan City Infrastructure Development Fund project pen sika crore 100 atangka Assam lapen Central chari atum nangpalepo. এপ্ৰিলৰ মাহত গোটেইখিনি ছাইডটো আমি ক্লিয়াৰেঞ্চ কৰিবৰ কাৰণে, আমি ৰাস্তা পকা ৰাস্তা কৰিবৰ কাৰণে along with divider, street light, plus লগতে আমাৰ ফুটপাথ লেন, সেইটো গোটেইখিনি ৰেলিং, সেইটো আমি এইটো বছৰৰ ভিতৰতে উইদিন 19 ইয়াৰ্ছৰ ভিতৰত এইটো কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। সেইটো সম্পৰ্কত কিবা সুধিবলগীয়া আছে নেকি? Laso atengsi Diphu arongsopi pangrumpet along 14 a-ward along tovar, me, lang pen danglok kenangsot asai do-an klempo anparta kapathu ahin pusitame kapachingthurji aphan kenangsot asai do-an dengponji pusi CEM Tuliram Ronghang pen ningje. বনাই হাঁহিব নালাগে। সঁচা কথাবিলাক লিখক। কাম কৰিম। আৰু এইটো এগেইনষ্টত আকৌ মই ৰিপিটেডলি মই প্ৰেছ মিট নিদিওঁ। আৰু এটা কথা যে আজি 3 বছৰৰ আগত ওলোৱা কথাতে আকৌ এতিয়া ৰিপিট কৰিছোঁ। গতিকে সেই এটা কথাটো মই আৰু যি কৰি কৰি কৈ থাকক, আমি কামে পৰিচয় দিব বিচাৰিছোঁ, কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আমি কামে উপহাৰ দিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে আমি মিডিয়া থ্ৰু দি আমি নাযাওঁ। খালি মই মিডিয়া আপোনালোকক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আপোনালোকে আমাক বহুত মৰম কৰিছে, টিম কাৰ্বি আংলং আপোনালোকক বহুত সহায়যোগিতা কৰিছে, আমাক বহুত ছাপোৰ্ট দিছে, আমাক বহুত আপোনালোকে কঅপাৰেশ্যন কৰিছে। যে আগন্তুক দিনবোৰ আপোনালোকে কঅপাৰেশ্যন কৰিব আৰু আপোনালোকক আশীৰ্বাদ লাগিব, আপোনালোকক সহায়যোগিতা কৰিব লাগে আৰু অহাকালিলৈ আপোনালোকৰ যাতে ভাল নিউজ, যাতে ভাল খবৰ যাতে কৰে, সদায় নিগেটিভ নিউজ কৰি কৰি যে কাৰ্বি আংলং যাতে পজিটিভ নিউজ যাতে কৰে, তাৰ কাৰণে সকলোৱে ধন্যবাদ দিম। Neli hem asor, nesopo nesopi amen pen jongsi sai keklem angthek nangpaklang thek pulote, neli CEM arpu pen amatsi che-obupji pusi CEM Tuliram Ronghang ningje. আজি কাজিৰঙা এৰিয়াত 3 মাহৰ ধৰি আমি কয়লাটো আমি বেন কৰিছোঁ, যিটো গ্ৰীণ ট্ৰিবিউনেলৰ পৰা অৰ্ডাৰ অহাৰ পিছত প্ৰায় 3 মান্থছ নিচিনা আমি এইটো বন্ধ কৰা হৈছে। আৰু আজি 3 বছৰৰ আগত, 2 বছৰৰ আগত, 3 বছৰৰ আগত যিবিলাকৰ ইলিগেল মাইনিং কৰিছে, তেওঁলোকৰো মই FIR lodge কৰি জেল ভৰাই দিছোঁ, গোটেই JCB TCB মই থানালৈকে চিজ কৰিছোঁ। আৰু ইলিগেল মাইনিং কৰা মানুহবিলাকক যিবিলাক PP চালান নোহোৱাকৈ পাথৰ, চিজ, পাথৰ, বৰ্ডাৰ আৰু বালি লৈ যোৱাবিলাকক মই ranger, beat officer election আগতে মই ছাছপেণ্ড কৰিছোঁ। সেই ছাছপেণ্ডটো এতিয়ালৈকে উইথড্ৰ হোৱা নাই। বুজিলানে? এতিয়ালৈকে উইথড্ৰ হোৱা নাই। ছেক্ৰেটাৰী বাইদেউ আছে। পাঁচজন ৰেঞ্জাৰ আৰু ৰেঞ্জাৰটো কাৰ্বি আছে আৰু beat officer, forester, forest guard, সেই গোটেইখিনি ইলিগেল কাম কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ আমি ছাছপেণ্ড কৰিছোঁ। এতিয়ালৈকে ছাছপেনশ্যন আছে, সেই ছাছপেনশ্যনটো এতিয়ালৈকে উঠা দিয়া নাই। Alangli kaningje thu ke, angthek avepin pen neliphan abatai batai nongno kapachethang apaper media aputhak neli pini Guwahati High Court along civil defamation case pilo anparta kenangsot pulote neli Supreme Court along anta patebok damji puta pherangke amei along CEM ningje. Kedamtang Vosik niphai 19 arni West Karbi Anglong District Kolonga Assamese High School Hall along KSA pen pining 2019 aningkan HSLC lapen HS asatlang ke-undun atum aphan karcho amei kapado. Labangso karcho amei along Rajen Tisso meiphu, Bisnu Teron KSA Hamren District Committee ameiphu, Borsing Engleng All Karbi Anglong District ME Teacher Association ameiphu, Samson Teron KSA Central Committee ameiphu lapen kethe keding atum chetongdunsi karcho amei along ardi pidun. Non ove kimi atum lo kacharli mate kethek kere ahin jongsi thekthe rere pulote non Digital India akai along sungdunpikji. Athe asontin akam along setame online pensi ongdung akam klemponbomlo. Lasi lapuson akesung along pen chepajokji atovar mate akai kathe-ang anatthu damji pulote lo kacharli lapen kethek anatthu kengkam kachejordun akenangsot. Lo kacharli kethek helo, emoi arbung pu areng kelok alam pen kejong dam pusi KSA HDC ameiphu Teron asangho pen mei along ningjepon. Karbi Anglong Sports Association angkang Hanjanglangso Pathu Aklam along non kevangji Vosik niphai 21 arni pen Greater Hanjanglangso Inter Club Football League Championship 2019 pangcheng ponpo. Labangso Inter Club League Football Championship kepathu ponji aphan atum amen lake Karlitang Phukon Rongpi abarim BDO Memorial Champion Trophy lapen Karlitang Kongching Timung Memorial Trophy amen pensi football pathu ponpo. Greater Hanjanglangso Club League Football Championship 2019 kachepatedunji aterang kadokave 13 angbongsi pathu ponpo. Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jesse Pathak, Working President Jonasing Phangcho, Sonjit Rongphar, Amit Puran Terang, football in-charge atum pen birta nangpachinidun ke kenangsot kepathu aklam along abangke kethik tang-etlo. Association under kedo-an a club aphan pangrumsi kadokave club 13 atum angbong kevangji June 21st pen football, Inter Club Football League kepathu cheng ponpo. Lapen labangso kepathu, football kepathu a memory mate kachikimo pon Karlitang Phukon Rongpi, late Phukon Rongpi ex BDO championship a trophy lapen runners up Karlitang Kongching Timung amen pensi pathu ponji. Lapensi rat aphan football kepathu esek arat atum mate kethe keding atum alir alon nangkipidun thekji aphan chopha pon. Lasi ilitum kadokave a club aphan do-an seta Hanjanglangso Sports Association angkang along kedo a club do-an aphan pangrum. Weekly special report abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.